Oder? Sag mal, bist du blöd, ha? Er rennt da rum wie ein Dammischer. Pass auf. Jetzt haut er die Hucken voll. Der brutale Hund, der. Ja, pass auf. Wo waren mer? Da waren mer. Nein, wir lassen so. Mach da zu. Da kommen die Vedel her. Im Fall der Fälle kann man wieder irgendwann umbauen, gell? Aber es passt schon so. Aber das da drüben haben wir dann versetzt, gell? Jetzt ist die Frage, geht mir das nach hinten aus? Schauen wir mal. Immer zwei grün lassen, gell? Und dann noch Wasser. Braucht zwei grün. Scheiße, schön. Da geht mir irgendwas nicht aus. Scheißdreck. Ich hab's geahnt, gell, dass mir irgendwas nicht ausgeht. Aber Bretter brauen ist auch nicht gesagt. Wahrscheinlich wegen die Wege, gell? Pass auf, machen wir anders. Wir halten uns an die da. Läuft der da her? Der zu. Dann müssen wir in der Mitte irgendwas freilassen, gell? Tät ich sagen. Pass auf, machen wir die zu. Pass auf, die zwei. Moment, den lassen wir. Und dann setzen wir den da. Den da. Dann wieder da einen. Pass auf, der geht mir schon aus. Zwei, da her. Schaut eigentlich beschissen aus, gell, weil's nicht zusammenpasst. Das heißt, Simmi. Das heißt, da kommt nix her. Scheiß drauf. Oder irgendwas anderes. Sehen wir schon. Oder kann ich es ein bissel unterteilen, gell? Dass wir da vielleicht irgendwie einen Salat pflanzen und dann da herum die Ruben und da das Getreide. Sehen wir schon. Da machen wir nix, gell? Nein, da nicht. Da her. Und da unten ist alles hohl, gell? So, passt das schon, gell? Aber ich tät mal sagen, dann haben wir heut wenigstens was geschafft in die Aufnahme. Zumindest bei der Ebene. Jetzt haben wir die Sau, wo kommt die her gekrochen? Bist du blöd, hä? Ja, da her. Verstehe. Geh weg, du dumme Sau. Sollte eigentlich nicht gedacht sein, dass da ein Schwein rauskommt, gell? Aber ich tät mal sagen, die Getreideebene ist mehr oder weniger fertig, ha? Es ist ja relativ schön angeordnet, gell, kann man sagen. Ich mein, wir haben da zwei kleine Lücken, aber es ist links und rechts gleich. Das passt schon. Das könne mer dann noch e bissel aufteilen. Jetzt könnt ich eigentlich noch, pass auf. Das könnt mer eigentlich gleich noch auffüllen, gell? Pass auf, bist du, is es dicht schon, oder? Net, dass das Wasser unten ausläuft. Na gut. Wasser am Arsch. Dann werden mer das nächste Mal wahrscheinlich anbauen, oder? Ja, das Wasser wird mir net gelangen. Hinten und vorne. Ja, das heißt, ich muss nochmal um. Zu dem versifften See. Da e bissel Wasser schaufeln. Mehr Wasser. Das is bei Minecraft e bissel leichter, gell, mit die Eimer. Aber bei Creativerse gibt's keine Eimer. Da gibt's grad en Handschuh. Und der saugt alles. Geh, Handschuh, e bissel schneller. Ich glaub, ich muss dann wieder Pause machen, ha? Wie viel nehmen mer mit, ha? 30 oder 40? Ich glaub, lieber e bissel mehr. Jetzt haben mer 30, pass auf. Auf 40 auf. Und 40. Abmarsch. Ja, pass auf. Gut, machen mer weiter. Frisch versifftes Wasser. Das Getreidefeld. Da is nochmal der Baum da. Ich glaub, den muss ich wegholzen, gell? Der verdeckt mir bald meine Ernte. Das langt mir net. Das war zu wenig. Ja, pass auf. Wobei, langt mir das noch? Nein, langt net. Knapp verrechnet. Und zwar genau um drei. Wo is denn das? Ja, scheiße. Hey, das kommt davon. So, wie schaut du aus? So, das da rein und das da rein. Das heißt, ich brauch noch zwei, gell? Nochmal um. War e bissel Heilung, ha? Das ist der See meiner Ahnen. Zwei Stück, mehr brauch ich net. Sonst schlepp ich grad so viel umeinander. Okay, Buam. Seht das, die Getreideebene ist fertig. Und wartet grad darauf, dass wir bepflanzen. Das machen wir dann in der nächsten Aufnahme. Jetzt könnt ich da eigentlich noch eine Treppe herbauen, oder? Schon, oder? Eine Treppe. Oder bau ich die? Oder bau ich die da hier vorne her? Wie schaut das aus? Dann misset ich awwer die Mauer höher ziehen. Wo, ne, schaut besser aus. Ich mein schon, oder? Des heißt, des weg und des da her. Mache mer so. Und dann ziehen mer halt da noch e Mauer auf die, oder? Von zwo Blöcken. Jetzt kannt ich awwer noch, bevor ich Pause mach, da herum noch planieren. Damit der Scheiß wegkommt. Weil da herum möcht ich noch was herbauen. Ich glaub, da herum werd ich so e Art Garten herbauen, oder? An die Mauer ani. Ja, des is schon wieder 8, gell? Wie die Zeit in Creativerse vergeht. Oh Scheiße, wie bauen mer des? Wie weit bauen mer denn des, ha? Pass auf, um da. Wo is der? Bau! Er meckert immer. Jetzt hammer noch, nemme mer den hier. Bau zu. Damit mer Ruh haben. Jetzt werd ich noch zwo Reihen herbauen, ha? Bis zum Stammbaum. Und dann werre mer ins Betterl gehen. Beziehungsweise Pause mache. Und ich glaub, des nächste Mal werre mer dann abpflanzen und mei Haus ausbauen. Pass auf, der Stack, den hau ich noch durch. Damit er fort is. Weg, der is fort, is er. Und da werd ich noch irgendwann abbauen gehen. Irgendwann einmal. Na gut. Also, Buam, des is die Getreideebene. Und da kann mer dann des nächste Mal da oben da Mühle hinbauen. Oder e kleines Haus. Sehen mer schon. Und dann misst mer noch meine Mine, gell? Die möcht ich auch noch bauen. Meine Mine. Dann noch natürlich irgendwann mein Keller, gell? Und da herum möcht ich noch dran bauen. Aber nicht weit, gell? Ich glaub, des werd ich so dran bauen, damit ich da mit dem Weg eben bin. Damit des so e Linie is. Schon, oder? Ah, wart einmal, er da. Jetzt kann ich ihn abernten. Okay, weiter. Gib mir Arcstone. Was krieg ich? Wachs? Ja, du blöde Sau. Pass auf. Muss ich waschen. Ah, fertig gewaschen, gell? Ja, gut. Okay, Buam. Jetzt mache mer Pause. Und beim nächsten Mal werre mer dann wieder munter weiterbauen, gell? Bis dann und Servus.